Hallelujah. Nakande mdasoa kwa mwadilifu. Amen. Kumwela kwa chumune wanga, kwa utumikia moyo wanga kupe. Mwanzi wanda na bada wanga. Kunyada, kumweli majitima nyada wako. Zima njijika. Sinda fuina titeno. Inadima ngati inimuta tiki inyanguesi ilikonda. Kazifungwa semene bukozo kana swami polwena. Regardless ya jimene munga chuliwo chikundita wakuguruko chiliwo. Ine mwachimune wanga mbakana mchikonde cha kurukonde. Ndipo chauta nadzete zishomo za maimbilini mtinga wake. Ni majuzi kambili usamani ade Yehova sanga sowe utuma kwike. Usamamule mtiba analipo amina koza mujamani bauda ili mga karajelele miyana ikoza kakale kufuwa muna mga libuga usamikina matama da maswan da ali kulitana na usamikina matama ya mufa sanga sowe utuma sisi gatege mtu Yehova sanga sowe utuma ndipo inokumanchi zote ya unibu andima ena tizipuzilamo kumkonda ambuye. Amen. Titsabarika sumao amulungu mutenga wa mwino wa Luka chapter number 8. Verse number 42b. Kukatekeza verse number 48. Ndikuliza chito chichewa cha leo. Mama Mungu akuti. Pamene Yesu ankapita kula anthu linkapanikiza. Ndipo pomwepo kumpanikiza ndipo pomwepo panali mayi wina amene ankataya magazi kwa zaka 12 koma panalibe wina anakamuchiritsa. Iye anafika kumbuyo kwake ndi kukhudza motera mwa chovala chake, ndipo nthawi yomweyo magazi ake analeka kutuluka. Yesu anafunsa kuti wandikhudza ndani? Onse atakana. Petro anati anthu akupanikizana ndi kukankhani. Koma Yesu anati wina wandikhudza ndikudziwa chifukwa mphamvu yachoka mwa ine. Ndipo mayiyo podziwa kuti sangathe kuchoka osadziwika anabwera kunjenjemera ndipo anakopa mapazi a Yesu pamaso pa anthu onse nafotokozera chifukwa chimene anamukhudzira iye ndi amene iye anachiritsidwira nthawi yomweyo. Kenaka anati kwa iye, mwana wa mkazi, chikhulupiriro chako chakuchiritsa, pita mumtendere. Amen. Tikapemphere chauta Mulungu wathu mitima yathu iyembekezabe kuyankhula kwanu monga mwayamba nafe kale. Ndikupemphera mu dzina la Ambuye Yesu Khristu kuti muchite chodabwitsa pano. Mupangitsefe kuganiza za chilendo pano. Tione ukulu wanu pano. Muyankhule liwira pano kuti akhoze kumasulidwa nawo na ulemerero wanu modabwitsa mwa Yesu Khristu. Amen. Okondedwa mutu wachitsitsimutso kuti musazime mzimuyo. Amen. Ndiposo pachitsimikizira kuti no revival meeting inayo ino is so special. Mundipetse. Ndi chifukwa chiyani Paulo adafika poulangiza mpingo kuti akuluakulu musayerekeze kuzima mzimu. Kuyamba kwa ndikuzina kuti ndithandizo mzimu woyera pamoyo inaliyese. Mawu ametawerengawa ndimafuna ndikuonetseni kufunika kwa mphamvu ya mzimu woyera, kufunika kuti Yesu Khristu zimene adanena zionekere ndi kuchitika mwa anthu.
tabanakanya mzimayi amene anadwala kwa nthawi yayitali. Tikada wenge chinyama chakale chimati akasudzula asinangabiri ndi ndalama zake. Kunena kwina adali pa mavuto ndipo mwayekha adayesayesa kuti apeze mayankho koma sadawapeza. Amen. Zimene zikuonetsera kuti kunja kuno vanthu akuvutika. Kamundimvetsa anthu akulanda kuti akuvutika. Anthu akusautsidwa ku dziko kuno. Kungoti mwina m'machechi athu sitimakhala ndi nthawi yogawana mavutowa. Koma ndimakondwera kuti ndimakhala ndi nthawi yogawana maumboni unovutika alivikebe mtima. Koma chilungamo chake chakuti vanthu akuvutika. Ndipo mavutowa ngosiyanasiyana. Ukhoza kuona munthu osamba bwinobwino umayembekeza kuti iye alibevutika kuti fatsana naye uone akoso khasako kuti iyo magona. Ali chinyumbaji chikulukulu chipinda chawo ngati afukira undi. Zedi chimene chawo amafirira mwamayasama atulo sitibwera pamuno. Kutsikula pansi angalusausika. Ali okondedwa bambo wanga atadwala tidapita ku sentro. Zidapatsa mwayi wakuyang'anako m'maoni ena tiona mmene ankakukhalira khulupirira ena akalusautsidwa. Anthu ali kuvutika. Ndipo ena akusautsidwa chifukwa cha zakala ndithu. Because I remember when I iyeyo akudana ndi strategic plan inamayitsadira amalenga mkazi February yonse. Akwera atate chimanga cholima mzake. Izi Yesu alimago asadakolole atapakitsidwe pabwereso wina. Alina chizomwe sichotere adakatenga mkazi wina umene makula akali kutola adakutsirika. Ndikuyamba kudwala. Ndikuyamba kudwala. Kuchipatala kumuyesa usapeza matenda. Ndikupita naye kusentro kuyesa sabalida saba ezidama mpotsa bakado ngazila. Ndinayesa kumuyendikira mkulu uli bwanji. Izi zamatandi Yesu okondedwa muntu akakazika mu uchimo kuti utuletsera Yesu kenazo sakufa. Ndubandika libe. Menufe Yesu dali kukatabizeni. Sajabe chamu. Abusa kumbayi. Nedunya matao kwa meyangaka baruma jibabu. Matsuka adamwana chimene chinakabuthandiza. Ninapemphera abemongakamiza. Koma nopemphera lake sitakafeva mtima pake popeza iye sadalandire. Sipadapita nthawi adamwalira. Koma pamene chikulu ndadziwa chakuti kudziko lapansi anthu amene akuvutika. Pamene wena akufuna ndi nkhani ya banja, wena akufuna ndi nkhani ya business, ena nkhani ya ntchito, kudziko kuno anthu ochulukitsitsa ali mavuto adzakunene. Pamene ena akusowa wanga, wena amene mwana kuti mwana iwe ndikadadziwa kadaphera mchimuta mwana wotchanikuza. Tinawo mpingo makolo olimpikira kwambiri koma anawo amambala kwambiri zedi. Ndikutenga manzanale alipo Yesu wabwino. Amen. Muda ngati mutione ife lathu tinali chitonzo kwa makolo athu. Lero likumatsanzira mayi ndikuda kusunguli kwa mmoderera mwana wanga pita kumtendera mwe kalina. Ndio vyonyainda changa. Lero Yesu akugwira ntchito. Amen. Nende manigambe palibe vuto limene limasangalatsa tisamanamizane bwaba. Tilimazika kulibe vuto lokoma, kulibe vuto la mtundu wina uliwonse mlowawa, kulibe sankhasa wonse amaya. Ndikamena nosangana na mama ineyo ngona ndazolowera ife kungodiza kuno zisundazilalo mpaka mukalezizine nkhani. Palibe vuto limene limapereka mtendere, kulibe vuto la mtundu wina uliwonse limaswa chimwemwe cha mtima. Limapereka mavuto zilingana kuzizira ndio libe kulangene. Ukalewa mtande bwange kilani fuku. Makapereka sanjinga usiku wase wasa upesa mtendere. Vuto la mtundu wina
limasautsa. Liva pena maneno kwa kaza lokolo ni mwana kuna sababu sasa. Mzio. Poko solo kwa hiyo sasa kwa hiyo. Furangu ndio wose kwa hiyo. Limasautsa. Ukao so ndalama kwa ni mafuta. Ni mafuta. That's why mpawi so hiyo. Sio hiyo. Unaenda ulikokoza kuenda. Mwina 7 minutes. Taomba badala wa basi mwenye uko bado. Umhawiswa ndika kwenda kunena gawili imangene maganizo anu maganizo uzimu kusawa mpajibali mana sizo haifeo kirenjia kumamba watu kumamba muvamo la pika umhawi ndi mavuto akulu amafa chifukwa cha kuti mwina ndosauka mukutsota luzantu pachipata chatuchi osana mtawi ya udafiri bwana yako marisources zoda watalizile pakalibe alipo ina hata kwa ndikuna mwelo kwa pesa tenzi ya mtu ina alibe moyo mafuto sakalika mtele mukaroba na dalama nuyo ena sama na gauda mama kukuida saka kukuida aonkana mafuto ashobitseza kulepera mayesu ndibwerekeza ndana ngomwele kuluza stranga asindana kwa mwele pali kuwala mamenda na kwa mwele pali mafuto akasausa nina mafuto akapanikiza moyo wa mtu agaraka mayambo nepapele paketsopano mpamele tenes amatenda advantage yabaka mene kubaniseka mupesa ndiye ndaweleza wachakali kuti akasudzula asinyanga mbili tolele mwafanya mayako ne mudipetete pasuko sisami tasina msimu amene ndiye akona mafuta abantu koma ndokora ngovuli akadada natu ndinabira kuchechi ndimakala bawo sena akula mpiko kuti akula mpiko mudziwo tikaleka kulemvera munomu anthu ali mafuto ndeno anthuwa azira kwasimanga chifukwa palibe amene angasangala kukhali yangu ndi vuto ndenga ndikufuna kuti anthu asatele kwasimanga asitemere mpini sezolani wachachi chakadzimepera kuti yesu azatibisa otherwise anthu adzichimwa azikapera kwina ukafutika kenako ukobwera mumadza kupera atitsemberetsa akunja kutititsa mgonero fiti muno chifukwa kudziko lapansi ngati yesu sakhala yako njerekezanga mwanamiri yafanako yakuti ndimanene kuseka kwene kuti njerekezi asitenga advantage yomapusitsa anthu masiku ano mdzina yesu wamweni kuti anthu akuvutira ndipo apandikizika akusakasaka mayako mwatsoka yankhulake sakhala mzimu woyera akusautsidwa ndimanene kuseka njerekezi ndi wachane amateka advantage yakupirira kwa munthu nadziwa kale mafuto anu nadziwa kale kuti ziyeke bwino 50,000 yapo ndio mwafika na 20,000 kuti muthandizike ena mulimo bereka kale zonse akudera ni kale kuti mafuto kugetsa sonda lamaso uvuto lakizake nduga manesi ndisowa andika nokujengetsa watsiko chipala china cha anthu abodza nzela mulungu amene akungokuitika vanthu bale wanga ngati kufuza kwenye sala yako yonse tabweretsa umwamiso Yehova akhoza kuchita iwe ndika sala yako yonse ndikubereka ali kuti kuwenya simasole kwa kukozerabira ndikumakumala iye kumafuna masudu Yesu ndagawe mwamira batao asina yiki kudikira naye Yehova sajeno safuni tabiri Mwekita famili ama mwana muluka wabota kuma sijoto wani watu kwa ni wamutenda wamjelekezi simana wabuku atakataka unangatuma kwa msa Afrika kwa maya mbobele munga tsenge kuni mzimangu yasa pesa kepo mjelekezi wani mare ni pesa kepo nina misa Yesu wabene neni kupeteka nikombi
avambira alikweteke inosoma kuona makriba mbili ya mbele nosoma muntu wote chura kuvama kugurana mauro kabla urumba kuvere kali yeni usiku ngari kuku banje anakuwa kajiri sasa sasa naona abantu n'abantu yeni ntubamo uloye mujijira kumane n'amanzi amena kofura malaika mama itamama kumurumba hajeti kabiriwa musoma kanisa kule mavuga amazalisegeti kule mubuvani mavuga amamwina mutubaize magana wasika kuta ndabusina mtendereso mavuga mutubaize au gakarifaza mafuga basho osa zobalo madoro mobize akamba basho kama pusa mimi kwa pusa kala mana kala akakeni bakani wosa kala asai wosa kala kula be usamu ama pusa na mpira zetu zote za baba ala ndui sasa jiji ni nani sio kwa ama jiji mabura kazi ya mtupasi alio nakona kama jibara shasha bali unaona kama kwa nesi unibanga kwa zote ubanga kama kwa sahihi baba sidhani hapa basi nzanja ya jidere tibana wa ile suku unataka bayana basi unaenda mawaka kisia kwa bila siku mavuta mankazi ya mtupasi nzimaino abazuzika abazosana kuli kuyesayesa kupeza tatizo ndugu yangu abana kwenda ikuteka vitu tafuta nao mulifinante lama nzoa na yesayesa kupeza tatizo alipopenda ndio kumbilize inuma dada kwa shule hai manjala ikwenda ya mbili tsina moto kwa jina dansi kipo kuyesayesa kulikapenda akosa kupeza tatizo alipoambia alisauti kwa pili kutakosa kuyesegeza nikatoke byashine musa musirina mwana chifuba vuto silisa balasa vuto napoteka ndanagari ndeba kuri mzimoyera amene ndiye yangu tatsegera asabwere pamakhala chipweteko moyo timakhala ndiwazelipi zabwino palibe moyo wachabe kumeze tandivani mzimayo osauka kale amadapira kuwegetsa ndalama apira kuwegetsa ndalama mpaka na katundu wake yose kutana koma thandizolo osalipeza mjerekezi sadza khala thandizo kwa munthu osamutsika popeza iye kwake ndikuba kupindulani muda sabatsidwa bwanja bale wanga satana sadza khala ya mafulano ayi atsango pitiliza kupwetekana amenali yango ndiye mzimu wangu basi amen amenanga thandiza ndiye mwayi basi abusa kuti banja ndi mafuta waso kena kalikosa ndipo Yesu anaona challenge yake itsana kuno kwaine no sera mlema kutwalwa ndipo ine ndidza kukumitsa adakati alibe mphamvu saka nena mawamenewa adakati sanga ate sana okuti kwa ndi mulungu wopya. Let me tell you this. Mutamenda unabogololo manga no samata 2011 ndatengera okupita mu siku y'obusa ndabira kupiri kutindika mu yabika mbuye chifanire mene kundina isaza kazira kwa ABC sana ntego ine ni mabombo kawo chirongoso chifanire mazenda ka yuti ngani kuoneka bano chonchi ndakhaza la 16 mu busa taimene bano usiku maoneka kwa nenda khaza ka so 5 usiku y'obusa ndetene nimabirani kama mfano mbeze ndikutsika pili mwendo wangu udamba kukwete kwa mwanzere ndikutamana kuzati makodi ya miyara kazo lerozo nkuteka ponda kawo usiku anayi sidamba kupiti lilaga mpaka mwendo wangu udamba kutupa kupita kuchipatala kuli msemba waduka nafunga ndi manga operation amana ndi manga operation
amatero kunadapanga bola kuikanso pamene anakapanga kachani mpaka na mafuta pamene pake amatsika amene kuti chironda changacho chisapole chitsingo amasokola mkati mwake. Mwendo wanga wamanzere udali pakuola kumaola munthu ali moyo auyesima mwendo wola mpamene ndadziwa kuti mbera ndevu ndi mtendere ife nthawi yomera ndevu ndalida kulakula zinthu zina zing'ono zimene munthu umachita pawekha ngalupira kulowera chachana zimenezi ndi ufulu. Mwendo wako utatupa ndalika uvala trouser kumavala salu ndikatofuna kuti kulowera ndi nyumba yosema nzeru akula mutenda amene ndezeza chilikanso chifukwa ndafuna ndanyamule mavuto amachotsa ulemu patika sochi ya mbele zatu mwina ule wansa kupita kwa nthawi madogo nadaba kachikaniza kuti ndimene madogo chitirana palibe kuchitira mwina koma kudula basi kachichewana kowawa kodula mwino nizinzaji bwana kuja zai kusipaka madula dzaka piki tsako zakaji masewe yakijasima ndi maneno koma kuti ukudwa anene mawu tikakude mwendo kalata yopita kuzomba theological college ili manja ndabepera kuye ngati pakale mbusa mwendo umodzi ine ndimeta sindisinda chinganizo changa anatipangalifa pa centro ulendo woyamba udakandika popeza ambulance idadzadza nkuti timugwire mawa kunyumba kwathu kudali chete usiku umenewo kudali ngati usiku wa ufupi kwambiri ndipo nthawi ndaiva ngati mathamanga kuti ya babo wanga namanga kudali fulani ukanyika ngasenga mwana kanu akadona leo ni mwendo wanga nimanguona kuti mwendo huu watsara pamoja kumechoka tatifana padango kote niko chida chitikatichi tinanyambulanso ulendo kuti tipite kuti tipatala neno poona mene tidalili mkulu wina adanena kuti bwanji titsuke kayeso balali kuti akhoza kuyenda kuti ife ndikakha kwambiri tili kumeneko mwadzidzidzi pali explanation wina blessings akubanja kusunga asitulafulamu asituladziwa ndi akafunsa zoti chechika chani kuti basi ndikabwera kamangera mtiyuti walekeja ndizunguzana noleo ndeno akuti bwanji ndiyesere kuti ndilitsuke kwambiri balali ndikhale ngati kuli wolongaso kwambiri pakatuluka magazi afresh akuzipangane kafa ngati sizitheka kutero ndikudzavutana kokono ndimepemphera mu Yehova ngati pali magazi afresh pali nali yosatsikira mundo wina kuli ndibwerere basi ali mkatikati mwa kutsuka adaona magazi afresh ali mbali wana afresh akaza kuchita tibadilira kale kuyamba kuchita kudali kumeneko okondedwa ndidapemphera Ambuye ndikadzati ngachira ineyo kukupa asilamu sinidzaona nkhani ndimavina lero olomode lekana baba kudalibe ndali Yesu ndimvinirane basi ndinayo chifukwa kumuyamika Mulungu amene ndikachiritsidwa tsopano pamene ndidamva kwa amayi ake kuti mwana iwe mamidini ndimachita chifukwa anthu amabwera kumali inu ngati mwana ayimuphetsa kumponera alikulira kama zidziwa akhoza kusamala koma iwe chinangova njakuti ndi mmene amakhulupirira uyu salati kuti salola pavuto la munthu wina aliyense Satana amafuna apezekepo ndi zake koma dziwani alipo Mulungu amene nyengo ya mtundu wina uliwonse sangalephere nkhani ndikupita nazo amene ngati mungapita nazo kwa iye kuti Ambuye monga mwawana munati idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi mthoka langa vuto ndili ndatsanalo tirani chiyembekezo mwa Yesu akhoza kuthandiza okondedwa
ngati mtafika kuti matopa ndikukhala pansi pakupwetekedwa ndimati ndikuuze madzulo ayo dzukani pemphani kwa Yesu akuthandiza. Muchilimike pa Yesu. Ngati level yanu yakukhulupirira ndi yochepekerapo, dzukani chilimikani pemphani kwa Yesu Khristu. Akhoza kuchita zimene inuyo simungayembekeze. Ndi pamene pomwe pamene ndazindikira za Yeremiya 33 ndi manafira kuti undinene ine ndipo ndidzakuyankha iwe ndipo ndidzakuona zazikulu zolakira zimene iwe suzidziwa. Ukamuyitana Mulungu amalonjeza kuyankha, analonjeza kukuonetsa zazikulu ndi zolakika zimene iwe maso ako sadaonemo. Bwanji mukane kutengeredwa mwayi ndiyo amene mungabodza kudziko kuno. Chifukwa munthu amene ali wobodza kale akaona kuti muvutika mpamene mabwera ndi maganizo ofuna kuthandizirani, yeti afuna akupwetekeni. Zindikirani mmene amachita abale anga amalonda ena amatere. Akudziwa ndithu kuti mufuna nkhuku ya nambala, iwo amabweretsa bakha kumamuchemerera. Mbale bakha pamona bakha mamwidwa amapita pamona bakha zana zake zone. Chonde kuti iwe uyotse chidwi pankhuku ufuna kuja ugule bakha. Nisose chitika. Mjirekeze pakudziwa kuti mapanikizika amagumena mitenga ake adzakuzeni maganizo. Ena mulipo pano banje likafuura adakuza niwene kuti michira ya buluzi ndiye apa. Mori ndi mlenje wa michira ya buluzi. Buluzi yo bacha wakasa dabeze mchira wake mwadulu siyenda pali Yesu apa. Nduka banizo ndipo alimwena ka ekira pola kuitsidwa sadafunika anachita zimenezo mpaka akazichita ali ndi chifukwa amati ndinapanikizika mkadatana. Ndinamva bweneza ena amene no chifukwa choti samagwiza ndani muna wawo akasanapeza chibwezi. Chibwezicho chimapereka ndalama kumane ndamkola ku plantaya mpaka wamuno mwayamikira ikumankola amene walithandizira kuti ndikaye telefoni mpaka mamona za kubanja chimwe ati mimi hapo ya midani yale ndi matindi bila siko mpini njirano zibisi ndugu mbele sio chiki basi pa mtima amadziuza kuti nanga mkagatani ndinapandikizika ndi ndutenda madziwayo ola kwandi mapira kola kwika chifukwa alipo Yesu akauza kuthandizira mutaima pachimene Kristu amachita kuseri kwa kusautsidwa kwanu chipambano chikoza kuonekana basi. Abusa ndazona kudakhala nthawi imene kwa nthawi yaitali ine ananga usizimatheka mwatiti kuzira banja kwathu tili basi kusawiri oyamba kwathu ndi abusa Noel Kambiri takatifu kudali bale wanga wina Thomas Kambiri ndiforo zotsogolo kali yake ndi ngomero ndiye tosefe tinaliana usimuka mtima mai ndangamadziwa Mulungu andikupweteka kokhala ndi wana woselembenuka mtima sizota kuti idachitako ine kumuzuza mzimayi. Palibe chiti chopweteka kuona kuti kholo lidziwa na mwana wake akunyamula muwiri bana akuti waledzera chowawa kwamvere. Nani wapanda ndachinyamataina pano muli pano mukudzithemba kuti mumavuta misonzi yamayi amene uja ngati sikubaleni chipulumutso ikubaleni temberero simudzampeza mtendere. Okondedwa mwachisomo mkulu wanga ndalembenuka mtima ndikwajoyina amayi anga kupemphera. Mwachisomo ndalembenuka mtima ine ndikwajoyina amayi anga kupemphera. Achemwani anga ndalijoyinanso koma mdierekezi akakakamirabe pambali wathu wina amene eventually anamapoison ndikutisiya. Koma timanena kuti ngakhale zidafika potere zidafika kungotilimbikitsa kunena kuti ngakhale masautso olungama angachuluka chiyembekezo mwa Khristu chilipo basi. Amen. Ndivyo ndamaira mwana kuteka bana nawo ndofuta kumaliza.
ine ndikuyankhula pano linafika